ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، لا زلنا أيها الإخوة المستمعون في باب الإخلاص وإحضار النية في جميع الأعمال والأقوال والأحوال البارزة والخفية. وقد أورد الإمام النووي رحمه الله Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi mawalah ma ba'du. Ketika atau setelah Syekh memberikan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan salawat serta salam kepada baginda Rasulullah, pentingnya menghadirkan niat dalam segala amalan, perkataan dan amalan yang tersembunyi ataupun amalan yang nampak. Setelah melewati beberapa ayat-ayat tentang bab ini, maka mu'allif rahimahullah ta'ala membawakan hadis Umar bin Khattab, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Yakni hadis innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ialah berdasarkan niatnya. Barang siapa yang niatnya karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya karena Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun. Namun apabila hijrahnya karena dunia atau karena wanita yang ingin diidam-idamkan ia ingin nikahi, maka hijrahnya kepada apa yang ia niatkan dari hijrahnya tadi. Hadis muttafaqun alaih. صحته. وهذا الحديث حديث عمر بن الخطاب هو أول حديث أورده الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين، وكذلك هو أول حديث أورده رحمه الله تعالى في كتابه الأربعين النووية، وكذلك في كتابه المجموع شرح المهذب عقد فصلا في الإخلاص وإحضار النية، أورد فيه 3 آيات ثم أورد هذا الحديث. Hadis ini, hadis Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hadis innamal a'malu binniyat ini, beliau datangkan awal hadis pertama dari bab ini, yakni dari kitab Riyadhus Shalihin. Beliau juga menuliskan hadis ini di hadis yang pertama dari kitab beliau Al-Arba'in An-Nawawi. Lalu beliau juga menuliskan hadis ini di pertama kali pada kitab beliau yang bernama Al-Majmu', ya, Al-Majmu' Syarhul Muhadzab. Ya, ketika beliau membawakan ayat tentang bab ikhlas dan pentingnya menghadirkan niat ini, beliau mendatangkan 3 ayat, kemudian disusul oleh hadis-hadis dan dimulai dengan hadis ini. Hadis Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. وهذا الصنيع بالبدء بهذا الحديث له نظائر قبله عند أئمة أهل العلم، مثل الإمام البخاري رحمه الله افتتح كتابه الصحيح بحديث إنما الأعمال بالنيات. والإمام البغوي ini mengikuti pendapat-pendapat atau apa yang telah ulama-ulama kitab Masabihus Sunnah, juga kitab beliau Syarhus Sunnah Al-Baghawi, ya. Beliau memulai hadis ini, ya, dengan hadis innamal a'malu binniyat. Juga Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi, ya, punya kitab namanya Umdatul Ahkam, beliau juga memulai hadis ini, yakni hadis innamal a'malu binniyat. Hadis fihi at-tanbih li ahammiyati ihdari an-niyyah wa anna an-niyyata asasun tuqamu alayhi al-a'mal wa aslun yubna alayhi ad-din. ولهذا فإن شأن هذا الحديث شأن عظيم ومكانته علية، وهو يدخل في جميع أبواب الفقه، كل
باب من أبواب الفقه يدخل فيه هذا الحديث. ولهذا نقل عن الإمام الشافعي رحمه الله أنه قال يدخل. Di dalam hadis ini ada tanbih, yakni peringatan penting tentang seseorang menghadirkan niat, menjaga niat, ya. Karena syarat seseorang diterima amalannya ialah karena niatnya. Seseorang beragama dengan beragama yang benar, ya, diterima agamanya apabila dia punya niat yang baik, ya, punya niatan karena Allah, ya. Dan hadis ini ya sangatlah penting, sangatlah agung, sebagaimana hadis ini masuk ke dalam bab-bab fikih terutama juga, ya. Pernah disampaikan oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala. Hadal hadis fi 70 baban min al-fiqh. فالنية يحتاج إليها في الصلاة، يحتاج إليها في الصيام، يحتاج إليها في الحج، يحتاج إليها في جميع الطاعات والعبادات، بل إن الأمور المباحات بالنية الصالحة تتحول إلى عمل صالح يثاب عليه العبد. وقد قال أهل العلم إن مدار الإسلام. Hadis ini, kata Imam Syafi'i, masuk ke dalam 70 bab pembahasan fikih, ya. Seseorang penting menghadirkan niat, misal ketika seseorang dan dijami seluruh amalan-amalan ibadahnya. Misal ketika seorang sholat, maka dia perlu menghadirkan niat. Ketika seseorang puasa, ini juga perlu diawali dengan niat. Seseorang haji, maka juga membutuhkan niat. Bahkan kata beliau, dalam perkara yang mubahat, perkara-perkara yang mubah sekalipun, tatkala itu diniatkan suatu bentuk taqarrub kepada Allah Ta'ala, maka ini akan mendapatkan pahala, ya. على هذا الحديث وقد قال بعض أهل العلم أن هذا الحديث هو ثلث العلم، وهو أحد الأحاديث التي عليها مدار الإسلام. فالشاهد أن هذا الحديث حديث عظيم جليل القدر عظيم الأهمية، ينبغي أن يعنى به كل مسلم حفظا وفهما وتحقيقا لما دعا إليه من إصلاح النية وإطابة المقصد. Para ulama mengatakan hadis ini merupakan poros dari agama kita, ya, landasan dalam agama kita. Sebagian ulama mengatakan hadis ini merupakan sepertiga dari ilmu, ya, sepertiga dari ilmu. Yang hadis ini juga harus diperhatikan bagi setiap insan, bagi setiap muslim untuk memperhatikan hadis ini serta mengamalkannya. Qad nuqila an al-Imam Ahmad رحمه الله تعالى أنه قال أصول الإسلام على 3 أحاديث: حديث عمر الأعمال بالنيات، وحديث عائشة من أحدث في أمره. Kata beliau, ya, dinukil dari Imam Ahmad bin Hambal, dasar dari agama kita terbangun dari 3 hadis. Hadis yang pertama ialah hadis ini, innamal a'malu binniyat, ya, sesungguhnya amal diterima karena niatnya. Lalu hadis yang kedua dari inti agama kita ialah hadis Aisyah, yakni hadis man ahdasa atau man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun, ya. Barang siapa, ya, man amila beramal dengan satu amalan yang diada-adakan bukan dari syariat kami, ya, syariat Islam, fahuwa raddun, maka amalannya tertolak. Lalu hadis yang ketiga dari dasar inti agama kita ialah hadis Nu'man bin Bashir, ya, hadis Nu'man bin Bashir, yakni innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun. Sesungguhnya sesuatu yang halal itu jelas dan sesuatu yang haram itu jelas, dan di antara keduanya ada perkara-perkara yang syubhat. وإنما كانت أصول الإسلام تدور على هذه الأحاديث الثلاثة، لأن الدين كله يرجع إلى فعل المأمورات وترك المحظورات والتوقف عن الشبهات.
Kenapa demikian? Dikarenakan inti asas ya, landasan agama kita terbangun juga dari 3 poin, yakni mendatangkan maslahat, lalu mencegah mudarat, dan yang ketiga menjauhi perkara yang syubhat. تضمنه حديث النعمان. ثم ذلك لا يتم إلا بأمرين، أحدهما أن يكون العمل في ظاهره موافقا للسنة، وهذا تضمنه حديث عائشة: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. والثاني أن يكون العمل في باطنه يقصد به وجه الله، وهذا تضمنه حديث عمر بن الخطاب: إنما الأعمال بالنيات. Dan tidak sempurna, tidak bisa diterima suatu bentuk amalan soleh kecuali 2 hal ya, kecuali oleh 2 hal. Yang pertama ialah dari sesuatu yang dohir ya. Nanti beliau menyebutkan amal itu tidak sempurna, tidak bisa diterima kecuali dia harus terbangun dari 2 unsur. Unsur yang pertama ialah unsur yang dohir, sesuatu yang nampak. Apa itu? Yakni amalannya harus cocok, harus berkesesuaian dengan contoh Nabi, sebagaimana sesuai hadis Aisyah, yakni man amila amalan atau man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fawaratun tadi. Lalu hadis yang kedua ialah kaitannya dengan unsur batin, yakni unsur yang ada dalam hati kita, yakni hendaknya mengharap wajah Allah ya. Seseorang beramal selain dia juga muwafiq, cocok dengan tuntunan, tapi juga harus ikhlas, harus mengharap semata wajah Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadis Umar bin Khattab ini, yakni hadis innamal a'malu binniyat. Sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadis innamal a'malu binniyat, ay al-a'mal mu'tabarah binniyatiha. Al-a'mal mu'tabaratun binniyatiha. فإذا كانت النية صالحة صحيحة فإن العمل يتقبل من العامل ويثاب عليه، وإذا كانت النية فاسدة رد عليه عمله. فالأعمال معتبرة بنياتها، والأعمال يتناول. Kemudian beliau masuk ke penjelasan mufradat hadis ya. Innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amalan itu teranggap sesuai dengan niatnya ya. Teranggap karena niatnya ya. Jika niatnya itu soleh, niatnya soleh yakni niat ikhlas, niatnya soheh yakni soheh benar, niatnya untuk Allah semata ya. Ketika seseorang bisa beramal berniat seperti itu, maka amalannya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi kebalikannya, apabila amalannya niatnya ini fasid, seseorang niatnya rusak, sudah tercampuri dengan niatan-niatan kepada selain Allah, maka amalannya tidak diterima. التي هي العبادات، ويتناول أيضا عموم الأعمال كنوم الإنسان وشربه وأكله. فإذا نوى بأكله وشربه ونومه تقوي على طاعة الله وعلى عبادة الله، فهذا معتبر بهذه النية الصالحة التي قامت في قلب هذا العامل، فيثاب على ذلك. فالأعمال المباحة تتحول بالنية إلى عمل صالح، لأن الأعمال معتبرة بنياتها، وهذا مما يبين لنا مكانة النية الصالحة وعظم أثرها، بحيث أن صاحب النية الصالحة حياته كلها تتحول إلى عمل لله عز وجل بما في ذلكم نومه. Ya. Lalu beliau mengatakan, seseorang ketika melakukan amalan-amalan yang aslinya itu amalan yang mubah ya. Misal seseorang makan, minum, dia tidur, ketika dia niatkan ini dalam rangka
beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri, mengharap ridho kepada Allah taala, niatnya ikhlas karena Allah, ya, maka hal seperti ini dari amalan mubah ini bisa diberi pahala, ya. Dan ini akan ada atsar, ada pengaruh dari bagi jiwanya, bagi kehidupannya ketika segala sesuatu itu diniatkan karena Allah Subhanahu wa taala. ثم إن النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث ضرب مثلا بتوضيح مكانة النية وعظيم أثرها، ألا وهو الهجرة، وهي الانتقال من بلاد الكفر إلى بلاد الإسلام. فقال عليه الصلاة والسلام: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Kemudian Nabi SAW memberikan taubih, yakni dari hadis ini memberikan taubih, yakni contoh yang jelek, memberikan gambaran sesuatu yang jelek supaya kita hati-hati tidak melakukannya agar kita bisa menjauhinya. Yakni ketika beliau memberikan contoh dalam hadis ini hijrah, amalan hijrah, ya, apabila seseorang hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya ialah untuk Allah dan Rasulnya. Akan tetapi tatkala hijrahnya ini karena dunia atau karena wanita, maka apa yang ia niatkan itu sesuai dengan apa yang ada dalam hatinya, yakni dari dunia atau wanita tadi. أخبر عليه الصلاة والسلام أن هذه الهجرة تختلف باختلاف النية، فمن هاجر من دار الكفر إلى دار الإسلام حبا لله عز وجل وحبا لرسوله وطمعا في صلاح حاله في ديار الإسلام وليتعلم دينه ويتفقه، فهذا هو المهاجر إلى الله ورسوله حقا، وهو الفائز بثواب الله. قال: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. من كانت هجرته إلى الله ورسوله الأولى أي نية وقصدا، فهجرته إلى الله ورسوله الثانية أي ثوابا وأجرا. Maka hijrah, amalan hijrah ini beliau sebutkan sallallahu alaihi wasallam mutanawi, yakni bermacam-macam niatnya, ya. Yang pertama, seseorang apabila dia niatkan karena dia cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, artinya ini ikhlas, ya. Lalu dia ketika hijrah, yakni berpindah dari negeri kufur kepada negeri Islam atau negeri keimanan, atau mungkin ke negeri yang dia bisa mengamalkan agamanya sehingga dia bisa leluasa untuk mengamalkan agama Islam, maka seseorang yang seperti ini hijrahnya teranggap dan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dialah, ya, sebenar-benarnya orang yang hijrah, ya, karena Allah Subhanahu wa taala. بينما من كان هاجر من ديار الكفر إلى ديار الإسلام لطلب الدنيا، لدنيا يصيبها، أو من أجل امرأة ينكحها في دار الإسلام، فهجرته كما قال عليه الصلاة والسلام إلى ما هاجر إليه. قال: إلى ما هاجر إليه تحقيرا لما طلبه من أمر الدنيا واستهانة حيث لم يذكره بلفظه. فالشاهد أن الهجرة هذه طاعة من الطاعات، وبين عليه الصلاة والسلام أن مدار الأمر فيها وكذلك في غيرها من الطاعات على النية، والنية محلها القلب، والنية مكانها القلب، وهي بين العامل وبين ربه سبحانه وتعالى. ولهذا نص أهل العلم أنه لا يجوز التلفظ بالنية
في أي قربة من القرب بل النية بين. Ya. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala menyebutkan seseorang yang kedua hijrah, ya, dia berpindah dari negeri kufur menuju negeri iman dikarenakan dia mencari dunia atau dikarenakan dia ingin mendapatkan wanita yang ingin dia nikahi, maka dalam hadis itu disebutkan fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, maka hijrahnya ialah sesuai dengan apa yang ia tuju dalam hijrahnya. Allah tidak menyebutkan balasan, ya, disebutkan pengulangan lafaz dunia ataupun wanita, ya, ini dalam bentuk tahkir, dalam bentuk tahkiran, dalam bentuk perendahan. Karena hakikatnya seseorang yang niat hijrah tapi bukan karena Allah, karena dunia, karena wanita, dan wanita itu bagian dari dunia, maka ini termasuk bentuk hina, bentuk kerendahan. Maka beliau SAW tidak menyebutkan dalam teks hadis ini karena bentuk perendahan, ya. Artinya tidak pantas kita beramal dengan niatan tersebut. Dan poros, kata beliau, poros dari amalan ibadah itu ialah ada dua unsur. Unsur yang pertama ialah seseorang yang beramal itu sendiri. Kemudian poros yang kedua ialah sesuatu yang ia tuju. Untuk siapa amalan tadi dia niatkan? Tentu karena Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak heran bahkan sebagian para ulama, ya, radhiyallahu anhum, ya, tentang masalah niat ini ada beberapa perkataan. Wa bain Allah Subhanahu wa ta'ala wa yajtahid المسلم في كل أعماله وفي جميع طاعاته على الإخلاص وصلاح القلب وقصد الله سبحانه وتعالى وحده بالأعمال وكل ذلك بين العبد وبين ربه جل وعلا. Kemudian Syekh mengingatkan bahwa dan hendaknya seseorang ketika beramal, karena ini amalan itu penting, ya, hendaknya ini adalah antara dia dan Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya dia menjaga niatan dari ibadahnya tadi, yakni karena ini sesuatu yang sangat paling privasi, yakni antara dia dengan Rabb-nya. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam bibayda min al-ard ay ard wasi'a wa al-khasf huwa an yasikh an-nas fi al-ard wa في أعماقها وأسواقهم أي الذين جاءوا من أجل البيع والشراء جاءوا من أجل البيع والشراء لم يأتوا من أجل غزو الكعبة وإنما جاءوا من أجل البيع والشراء قلت يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم. Kemudian Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala mendatangkan hadis yang kedua, yakni dari Ummul Mukminin Ummu Abdillah Aisyah radhiyallahu anha, ibunda kita, yakni Aisyah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, ya, ada sekumpulan pasukan yang berperang untuk menghancurkan Ka'bah. Faidakanu bibaida, dan dia berbaris minal ardi, membuat barisan-barisan di suatu daerah. Qal yuhsab bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'atsuna ala niyyatihim. Kemudian Allah tenggelamkan, ya, ditenggelamkan di bumi tersebut dari awal hingga akhir kaum tersebut, ya. Kemudian ibunda Aisyah mengatakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, mengapa semua orang dari awal hingga akhir tadi ditenggelamkan di tanah tersebut, di bumi tersebut, padahal ada manusia yang lain yang artinya mereka tidak punya niatan untuk menghancurkan Ka'bah, yakni ada orang-orang yang di pasar, ya, ada yang beraktivitas di daerah tersebut yang dilewati oleh pasukan yang hendak menghancurkan Ka'bah. Muttafaqun alaihi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Ya. Nabi menyebutkan yuksafu bi awalihim wa akhirihim summa yub'asuna ala niyatihim.
mereka semua dihanyutkan ke bumi, dimakan bumi, ya, dari awal hingga akhir, orang yang semua yang ada di situ. Kemudian mereka nanti akan dibangkitkan, ya, di akhirat sesuai niatan-niatan mereka. Hadis mutafakun alaih. عليه الصلاة والسلام ببيداء من الأرض أي أرض واسعة، والخسف هو أن يسيخ الناس في الأرض. Makna baida tadi ialah tanah lapang yang luas, tanah lapang yang luas. تذهب بهم في أعماقها. وأسواقهم أي الذين جاءوا من أجل البيع والشراء، جاءوا من أجل البيع والشراء. Sebagian manusia yang di situ ada yang sebenarnya cuma untuk pergi ke pasar, yakni untuk jual dan beli. Niatannya hanya untuk sekedar jual beli, bukan untuk ikut menghancurkan Ka'bah. Akan tapi ya nanti mereka juga ditenggelamkan, ya. لم يأتوا من أجل غزو الكعبة، وإنما جاءوا من أجل البيع والشراء. فلما سمعت عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم يخبر بأن هؤلاء الذين جاءوا لغزو الكعبة فإذا وأنهم يخسف بهم بأولهم وآخرهم، سألت رضي الله عنها قالت كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم من ليس منهم. Ya, maka ketika ya dikabarkan kepada Ibunda Aisyah bahwasanya mereka ditenggelamkan semuanya dari awal hingga akhirnya, ya, beliau padahal di situ mereka ada yang sekedar pergi ke pasar, ya, tapi mereka semua ikut ditenggelamkan. Maka Ibunda Aisyah bertanya kepada Rasulullah SAW, kenapa mereka juga ikut ditenggelamkan? قد يكون شخص في ذلك الوقت مر من ذلك الطريق أو جاء مثلا يتفاوض معهم أو نحو ذلك، أو جاء ليبيع ويشتري أو كان مارا في من ذلك الطريق فيشمله ذلك الخسف. فتسأل عائشة رضي الله عنها كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم. Maka Ibunda Aisyah mengatakan, bertanya, ya, padahal ini orang-orang, ya, sebagian memang niatannya jual beli, bukan termasuk bagian dari kelompok yang menyerang Ka'bah tadi, ya. Ada yang sebagian cuma lewat saja, melewati tempat tersebut. Tapi kenapa mereka semua juga ikut ditenggelamkan bersama pasukan yang hendak menghancurkan Ka'bah tadi? قال يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. هذا موضع الشاهد من الحديث. Kemudian Nabi SAW menjawab dengan suatu jawaban yang berkaitan dengan judul bab hadis, yang berkaitan dengan judul bab ini, ya, yakni hadis yang sesuai dengan bab, ya, apa, seseorang semuanya nanti, ya, memang semuanya ditenggelamkan dari awal hingga akhirnya, akan tetapi mereka nanti akan dibangkitkan sesuai dengan niatannya masing-masing. Inilah yang sesuai dengan judul bab dari kitab Riyadhus Shalihin ini. قوله يبعثون على نياتهم مثل قوله في الحديث المتقدم إنما الأعمال بالنيات. والعقوبة تعم الصالح والفاسد، لكن الناس يوم القيامة يبعثون على نياتهم. فأهل الإيمان والطاعة والإخلاص والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى يبعثون على ذلك، ومن سواهم أيضا يبعثون على ما كانوا عليه من نية خبيثة ومقاصد سيئة. Kemudian beliau menyebutkan, ya, maka ini kembali juga kepada hadis yang pertama tadi. Kembali kepada hadis yang pertama tadi, yakni innamal a'malu binniyat. Seseorang, ya, sesuai dengan apa yang ia niatkan, ya. Maka seseorang ketika Allah menghukum suatu kaum, ya, mendatangkan bala atau musibah suatu kaum, maka ini akan mengenai semua orang, ya,
meskipun dia termasuk dari golongan orang-orang yang soleh, orang yang beriman, ya. Begitu juga orang yang fasik, orang yang kafir juga terkena hukuman, terkena musibah ini. Akan tetapi orang-orang ahli iman, ya, ahli taat, orang yang bersih niatnya, keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. ثم أورد الإمام النووي رحمه الله تعالى حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم. Artinya semua nanti akan dibangkitkan, ya, sesuai dengan niatnya. Ketika sama-sama mendapatkan musibah hingga mereka meninggal, mati, binasa, ya, maka nanti yang berbeda ialah ketika dibangkitkan. Seseorang akan dibangkitkan dengan sesuai dengan amalnya, niatnya ketika dia di dunia. La hijrah ba'da al-fath, walakin jihad wa niyyah. Wa idza istunfirtum fanfiru, muttafaqun alayh. Wa ma'na qawlihi sallallahu. Hadis yang ketiga ialah hadis Aisyah juga, yakni Nabi SAW bersabda, tidak ada hijrah setelah al-fathu, setelah fathu Makkah, akan tetapi walakin jihadun wa niyat, yang ada ialah jihad dan niat. Summa yub'asuna ala wa idastunfirtum fanfiru, ya. Apabila pemimpin kalian memerintahkan agar kalian untuk lari, maka larilah kalian. Hadis muttafaqun alaih. Lari di sini artinya lari untuk menyerang, ya, yakni perintah untuk berjihad. Sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fath, ay ba'da fath Makkah. Karena Makkah, makna tidak ada hijrah setelah al-fathu, yakni fathu Makkah. بعد فتحها صارت دار إسلام فلا هجرة من مكة لأنها صارت دار إسلام. Karena setelah fathu Makkah, Makkah ini menjadi negeri Muslim, ya, dan tidak ada hijrah dari negeri Muslim. وفي هذا أيضا كما بين أهل العلم بشارة للمؤمنين أن مكة لن تعود بلاد كفر بل ستبقى بلاد إسلام إلى أن تقوم الساعة. Dan ini merupakan kabar gembira bagi kaum muslimin bahwasanya, ya, negeri Mekah ini tidak akan pernah kembali menjadi negeri kafir, ya, sampai nanti datang hari kiamat. Sampai hari kiamat negeri ini akan terjaga, akan tetap menjadi negeri muslim. Ini kabar gembira. وقوله في الحديث إذا استنفرتم أي طلب منكم الإمام ولي الأمر النفير وهو الخروج للجهاد في سبيل الله فانفروا أي فاستجيبوا وقوموا بما طلب منكم القيام به من النفير للجهاد في سبيل الله. Ya, adapun lafaz wa idastunfirtum fanfiru, artinya apabila imam, pemimpin kaum muslimin, ya, memerintahkan kepada kita, ya, rakyatnya untuk pergi berjihad, ya, maka jawablah seruan tadi, yakni taatlah kepada perintah pemimpin kita tadi. والشاهد من الحديث للترجمة هو قوله ولكن جهاد ونية، ولكن جهاد ونية، ففيه الحث على الإخلاص في النية سواء في الجهاد أو في غيره. Dan kesesuaian hadis ini dengan judul bab, yakni bab ikhlas, ialah pada lafaz walakin jihadun wa niyah, ya. Tidak ada hijrah setelah fathu Makkah, akan tetapi yang ada ialah jihad dan niat. Ini pentingnya, ya, pentingnya amalan jihad, kemudian juga niat, ya. Baik niat ini untuk ketika niat ikhlas ketika berjihad dan juga untuk seluruh amalan. قصد الإنسان في جهاده أو في عبادته أو في صلاته أو في أي طاعة وجه الله.
سبحانه وتعالى متقربا بذلك العمل إلى الله عز وجل، وإلا فإنه لا ينتفع. فمثلا الجهاد، من جاهد حمية أو شجاعة أو رياء أو سمعة أو غير ذلك من الغرام، كل ذلك لا يقبل الله منه ولو أبلى بلاء عظيما في مقاتلة الأعداء. Ya. Maka niatan tadi sangatlah penting untuk seluruh amalan. Beliau menyebutkan ya, seseorang penting sekali untuk menjaga niat, misal ketika jihad ya. Barang siapa ketika jihad ini mengharapkan wajah Allah Ta'ala, maka jihadnya inilah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi ada beberapa jihad, akan tetapi dia niatnya cuma hamiyah, segera atau suja, ingin disebut seorang yang pemberani ya, atau karena niatan yang tidak syar'i, misal niatan karena nasionalisme semata ya, atau supaya ditakuti oleh musuh, supaya mendapatkan pujian dari manusia bahwasanya dia seorang yang mujahid ya. Maka niatan-niatan seperti ini ya, yang ini tidak diterima jihadnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. بل لا يقبل الله منه إلا إذا خلصت نيته وكان مراده إعلاء دين الله سبحانه وتعالى والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى. Maka yang benar niat ketika jihad ialah hendaknya dia berniat untuk meninggikan kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengharap taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. بذلك. ثم أورد رحمه الله. Mungkin ini yang bisa kita baca dari kitab Riyadhus Shalihin dari penjelasan Syekh Abdul Razak bin Muhsin Al-Abbad. Insyaallah kita akan lanjutkan di lain kesempatan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.